keadaan dia. Jadi yang penting kepada kita bukan setakat kita perlu melihat masyarakat kita, kita juga ingin mendengar suara rakyat yang ada, tapi jauh penting juga kita mau sampaikan maklumat dan juga untuk masyarakat kita dapat paham dan tahu perjalanan kita rakyat Sabah ini. Jangan kita rakyat Sabah orangnya, keadaan Sabah sepatutnya kaya. Pasal negeri Sabah kaya. Kaya dengan apa? Kayu balak. Kaya dengan apa? Minyak. Kaya dengan apa? Gas. Kaya Sabah ini. Tapi malangnya jalan raya pun berlubang. Baru saja Syafiq cakap tadi. Dia round-round, dia cigo ini di Syafiq ini. Round sana, round sini, masalah bukan setakat jalan raya, jambatan di sini pun saya dipahamkan hampir mau roboh sudah ini. Betul gak ini? Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, perjalanan kita sudah begitu lama, lebih 60 tahun dalam sebuah negara yang dinamakan Malaysia. Di Semenanjung itu tidak ada jalan yang berlubang. Di Semenanjung itu tidak ada lampu padam-padam. Di Kuala Lumpur itu tidak ada masalah air, hari-hari banyak air. Betul. Sampai pejabat CIGG banjir dengan air, tapi di kampung tidak ada air. Pasal apa itu? Penting bagi kita untuk rakyat di kampung-kampung khususnya, dan khususnya generasi anak-anak muda kita sedar dan insaf dan tahu bagaimana orang tua kita, rasa mereka dalam keadaan yang susah pada hari ini, lagi susah cucu kita dia akan datang itu. Masih banyak kita punya minyak, masih banyak kita punya gas, masih banyak kayu balak, masih banyak emas. Kalau sudah habis, lagi banyak jalan berlubang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, pilihan raya ini diadakan 5 tahun satu kali. Bukan hari-hari pilihan raya diadakan. Satu kali 5 tahun. Pasal apa pilihan raya diadakan satu kali 5 tahun? Karena kita disuruh menilai bagaimana pimpinan yang ada, bagaimana kerajaan yang ada, untuk kita menilai sama ada baiknya ataupun buruknya. Adakah tuan-tuan selama JRS memerintah 5 tahun mereka perintah, Sabah ini sudah maju jaya, tapi lubangnya masih berlubang jalannya itu. Betul kan? Jadi apa majunya ini? Yang maju itu bukan jalan raya, yang maju itu bukan lampu, yang maju itu sekolah masih bak-papan, yang maju itu hospitalnya tidak cukup umatnya. Tapi yang maju di Sabah ini di bawah JRS, rasuah mereka itu. Maju rasuahnya itu. Kaya dengan rasuah bukan kaya dengan kayu balak sejak dengan minyak, kaya dengan rasuah ini. Bukan saya cakap, tapi video dorang yang cakap. Betul kan? Video dorang cakap ada YB yang tidak cukup makan. Betul kan video dorang? Pilihan raya kau mau pilih YB yang tidak cukup makan JRS ini. Kalau mereka pun tidak cukup makan, apalagi pengundi orang kampung. Sedang mereka pun tidak cukup makan. Apa yang dorang makan itu? Bukan nasi, bukan ubi kayu, bukan beras, bukan ikan, bukan sayur. Yang dorang makan ini rasuah. Betul lah. Jadi kita kena hati-hati. Jangan salah. Jangan pertimbangan kita kena pikir. Memilih kerajaan ini jangan ikut emosi kita. Jangan ikut perasaan kita. Tapi kita kena pikir secara dalam dan baik. Bukan kita kira besok pilihan raya, datang hari raya. Pasal apa datang hari raya? Datang bagi angpau. Betul kan? Voting slip orang bilang gitu. Hari raya datang angpau. Bukan pilihan raya ini datang angpau, kita mau pilih kerajaan.
Jangan pikir dapat 500, 200, masalah air boleh selesai, masalah elektrik boleh selesai. Anak kita ada kerja. Sampai sekarang orang Sabah cari kerja punya jauh. Di Singapura, di Hong Kong, di Kuala Lumpur. Kenapa di Kuala Lumpur ada kerja? Kerja apa dorang buat? Kilang papan, restoran, industri minyak di Johor. Di Johor tidak ada minyak, tidak ada gas. Tapi di Sabah banyak minyak, banyak gas. Adapun dorang simpan cuma terminal gas. Di mana? Di Kimanis. Apa terminal itu? Kalau macam bas itu, bus stop saja itu. Tempat singgah saja itu. Tidak ada proses LNG-nya, tidak ada proses minyaknya. Jadi kita kena sedar, kena tahu bagaimana keadaan kita ini. Jangan kita dipecah belah oleh kerana agama dan bangsa itu. Tersasul saya cakap, si Syafiq cakap. Pasal nenek saya ini, nenek Aisyah. Dia daripada Tawau. Dia orang Tidung. Jadi kalau Tidung ini Islamnya itu. Kalau Kristen itu Murud. Jadi itu yang kadang-kadang. Masakan saya pula menghina orang Murud. Nenek saya itu Tidung itu. Adakah saya caci saya punya nenek punya keturunan? Ini fitnah saja, ini politik ini. Masakan saya mau caci saya punya nenek punya keturunan itu. Betul, di Tawau itu ramai itu. Pasal nenek saya punya kuburan pun ada di situ itu. Di Batik lagi ramai itu. Keluarga saya punya makcik. Bila saya tanya, apa kabarnya? Oh, sorry. Aku ingat cakap dusun sikit-sikit. Tapi kadang-kadang itu bila saya nampak, jangan kita berpecah belah oleh kerana kaum digunakan. Rakyat Sabah ini satu tempat yang berbagai bangsa, berbagai anutan agama. Oh, sampai sini dah, tidak boleh jauh-jauh. Pasal dia punya elektrik tidak kuat. Bayangkan 60 tahun elektrik pun tidak kuat. Jadi kadang-kadang ini kemana kita mau bawa umat kita ini? Itu yang saya timbang. Jangan kita dipecah oleh kena bangsa dan agama. Bangsa yang paling besar di Sabah orang KDM. Betul tak? Nomor 2 Bajau Jomo Sama. Betul tak? Jadi bila bagaimana kedua-dua bangsa ini tidak dapat disatukan. Pasal orang bilang Bajau Jomo Sama itu PTI. Jadi PTI orang KDM tidak suka juga itu, betul kan? Jadi itu yang kadang-kadang kita dipecah-pecah oleh kerana kaumnya itu. Kita ini orang Sabah ini. Masakan pula saya PTI dulu boleh dilantik jadi timbalan Menteri Pertahanan. Boleh pula jadi menteri. Jaga ayam, jaga telur. Jaga budaya. Tapi oleh kena politik yang ada, bagaimana memecahkan rakyat di satu tempat untuk mereka berkuasa, kerana dengan perpecahan umat senang mereka mengaut kekayaan dan keuntungan. Kuasa itu penting kepada mereka. Tapi kalau orang Sabah bersatu, berpadu, suara kita lantang, tidak ada siapa yang boleh menggugat hak kita. Saya harap tepuk kuat ini undinya juga kuat. Tetap. Ano po? Amo na mengundi dia ini. Amo na mengundi jare. Amo na mengundi amo. Ya, boleh? Saya cakap itu bila saya cakap boleh. Tapi saya bimbang malam ketuk pintu tidak boleh. Pasal saya takut. Pasal orang kita banyak susah. Orang kita banyak susah. Tidak ada kerja, tidak ada duit. Rumah pun susah. Pasal itu penting kepada kita pastikan supaya kesatuan rakyat di Sabah, tidak kira bangsa dan agamanya, mesti bersatu berpadu pilihan raya kali ini. Kita kena tolak semua parti daripada Kuala Lumpur. Boleh?
Jangan undi mereka. Pakatan Harapan, Barisan Nasional, UMNO, semuanya. DAP kah, Amanah kah, tolak mereka. Undi parti tempatan. Tapi jangan hanya lihat tempatan, suaranya tempatan, tapi tindakannya rupanya Barisan Nasional. Betul tak? Ada juga yang tempatan tapi bergabung dengan BN. Kamu tahu kan petinya itu. Jadi ini kena kita paham dan tahu, jangan silap. Jangan silap. Kadang-kadang kita tidak tahu bagaimana kita dipecah-pecah. Mereka menggunakan orang Sabah, kasih pecah orang Sabah. Paling banyak parti di Malaysia, di dunia, di Sabah ini. Pasal apa? Dorang gunakan orang kita pecah-pecah. Parti apa yang ada? Parti yang baru ini macam-macam partinya. Dulu kawan saya sekolah di Sabah College, senior saya itu. Lagi senior, namanya Mak Koding. Tapi partinya dulu PDS, lepas itu bergaduh akar. Parti akar pula. Jadi bawatannya digalinya, akar dibuat. Yang baru ini kawannya dulu bergaduh dalam PBS, namanya si Jeffrey. Pasal dulu bila saya jalan dengan Mak Koding pergi Bangkok, dia bilang, "Brother Susai, saya ni mau dijatuhkan jadi timbalan presiden PBS." Dulu timbalan presiden dia. Aku bilang, "Kenapa Mak?" "Ini kasih jatuh sama saya." "Siapa itu si Jeffrey?" Lepas itu yang si Mak Koding partinya akar, si Jeffrey pula partinya bintang di atas. Tidak sampai di atas awan, star. Sekarang ini dorang gunakan roket DAP itu mau di atas. Betul kan? Macam-macam parti ini. Kau bagi susu anakmu itu. Kau duduk dia baik-baik. Kalau dia duduk di timur dia, nanti besok dia besar, dia mimpi mau jadi ketua menteri. Sampai ada parti mimpi, parti impian di sana. Naik bintang, mimpi dia. Sudah mimpi tidak capai cita-citanya jadi ketua menteri, tidak apalah tidak jadi ketua menteri. Saya mau bercinta, parti cinta sama. Macam-macam parti kita. Pasal apa banyak parti? Pasal senang untuk memecah belah orang Sabah dengan berbagai parti yang ada. Ada PBS, ada GRS, ada PGRS, ada APKO-nya, ada akarnya, ada stanya. Ada warisannya juga. Warisan parti yang berbagai bangsa. Betul tak? Apa PBS berbagai bangsa? Nama saja. Siapa presiden? Siapa timbal presiden? Siapa Setiausaha Agung? Siapa bendahari? Apa style ini berbagai bangsa juga? Apa APKO berbagai bangsa juga? Dari atas sampai ke bawah. Warisan Setiausaha Agung ada dusun Kelingau sampai tidak ada rambutnya si Lorikun. Dari mula kita wujudkan warisan, minta calon sampai hilang rambutnya, tidak calon-calon. Naik presiden Terence Yambun, timbalan Darren Laikin, punya banyak. Bendahari orang Brunei Dr. Daud, ketua penerangan Datuk Aziz, mudira dusunnya Kota Perlut campur bajau jemu sama di situ, ketua wanita Wirawati. Aizat Chua, orang Sungai itu campur Cina. Berbagai bangsa. Paling banyak majelis tertinggi dalam parti warisan orang KDN. Betul ini? Bukan bajau itu. Tapi oleh kerana kita digunakan berbagai bangsa ini dipecah-pecah menerusi agama, menerusi bangsanya. Pasal itu saya beritahu, kita jangan hanya bicara dengan cakap menggunakan bangsa dan agama, tapi mengukur manusia bukan dengan cakapnya, dengan ucapannya, ukur dengan perbuatan dia. Saya ini orang Islam, moderate Muslim. Tidak ada pemimpin Islam di dunia, bukan di Malaysia, di dunia
Presiden Pakistan kah? Presiden Indonesia kah? Perdana Menteri Malaysia kah? Perdana Menteri India kah? Perdana Menteri Saudi Arabia kah? Tidak ada pemimpin Islam yang bagi Christmas cuti 1 hari 2 hari di Malaysia. Bukan si Pairin bagi, bukan si Dompok bagi, bukan si Jeffrey bagi itu. Pasal apa? Saya tahu saya sebagai seorang Islam. Cuti orang Islam lebih 6 hari. Jadi kadang-kadang banyak orang anak kita yang Sabah ini Kristian, kerja di Kuala Lumpur, kerja di Singapura, kerja di Hong Kong. Kalau sampai Christmas mau balik 1 hari, belanja tiket berapa? Kalau terlampau cuti panjang, gajinya dipotong. Betul kan? Pasal itu, kalau saya tambah 1 hari jadi 2 hari, kalau cuti Sunday, Minggu, mungkin dia dapat tambah lagi. Sampai 3 hari cutinya. Boleh tengok nininya, boleh tengok mamanya, boleh tengok adiknya dan keluarganya. Family bonding, ikatan keluarga. Kita pemimpin, jangan pikir bangsa kita, agama kita. Kita pikirkan, saya Ketua Menteri Sabah, bukan Ketua Menteri Bajau. Bukan Ketua Menteri Islam, tapi Ketua Menteri Sabah, semua kaum yang ada di Sabah ini. Betul kan? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya berharap kita jangan oleh kena bangsa. Oh, dia bertanding pasal bangsa saya undi dia. Si Jeffrey 5 tahun sudah timbalan ketua menteri. Ada kamu dengar dia bagi geran tanah di Tambunan? Saya 20 bulan jadi ketua menteri, 480 geran tanah depan si Pairin. Saya bagi orang dusun di Tambunan geran tanah itu. Di Nabawan 400 lebih geran tanah saya bagi. Di Keningau 2.800 geran tanah saya bagi kepada orang-orang dusun di Keningau ini. 20 bulan kita ketua menteri. 20 bulan bukan lama itu. Betul tak? Macam juga kau kawin baru, tunggu kau punya anak, tidak keluar-keluar. Tunggu istri 9 bulan pun tidak keluar. Buat anak 9 bulan baru mungkin keluar, kadang-kadang dah keluar. Betul tak? Ano po? Amo na mengundi. Jadi saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan, pilihan raya ini cukup penting kepada anak-anak kita, bukan saya. Penting kepada kamu di peringkat kampung-kampung. Jangan bimbang sangat. Syafiq, Yosef. Besok kita perintah saya ini haji. Saya pun mau masuk surga juga ini. Bukan mau masuk neraka. Besok kita perintah saya bagi jaminan mana title yang komunal di kawasan luar bandar, saya akan bagi geran tanah kepada orang-orang kampung. Jangan bimbang sangat. Dulu saya ketua menteri, saya batalkan semua komunal title. Dan saya bagi geran tanah kepada orang-orang kampung. Di Kota Marudu, di Kampung Gana, atas bukit, 2.000 lebih orang di situ. Di Kampung Gana itu, di Kota Marudu. Sapoda punya tanah. Dorang mau halau 2.000 lebih penduduk kampung. Saya tanya, panggil Sapoda punya pegawai 50 orang. Bang. Buat apa kamu halau ini orang? Kamu 50 orang saja. Yang mau dihalau ini 2.000 lebih orang. Tidak masuk istrinya. Tidak masuk hanya anaknya lagi. Itu kalau istrinya 1, kalau istrinya 3 tidak tahu itu. Banyak sudah itu. Jadi kadang-kadang bila saya kira, jangan susahkan orang yang beribu, 50 orang boleh mobilize, pindah mereka. Saya bagi geran tanah kepada Sapoda di tempat tanah kerajaan punya, dan 2.000 lebih penduduk di Kampung Gana, jangan halau mereka. Dan hari ini mereka duduk di situ. Si Masyong, YB Masyong, kau viral kasih sama dia, sama ada saya cakap betul tidak. Dilahirkan di Kampung Tongon. Kampungnya itu reserve, hutan. Dia dilahirkan di tempat kampung forest reserve. Saya jadi kerajaan, saya batalkan forest reserve. Sekarang ini tempat kampung si Masyong itu menjadi perkampungan orang-orang Sabah, bukan lagi reserve kerajaan yang ada. Dorang duduk di situ sudah hampir 70 tahun, ada 100 tahun. Tapi kerajaan ambil tanah menjadi forest reserve. Macam tadi mengapply saja apa? Tapi LALA, Land Application.
permohonan tanah PT, bukan PTI. Kadang-kadang ini bila saya bimbang ini saya sebut saja terus ketawa. PTI, pilak-pilak dia bilang. Jangan berpercaya itu. Ya. Pilihan raya kali ini pastikan jangan salah pilih. Berkali-kali kita salah pilih, beginilah susahnya kita. Kalau JRS ini jauh baik, 5 tahun tidak ada air, 5 tahun tidak ada listrik, 5 tahun jalan berlubang, rasuah punya banyak. Bayangkan 5 tahun mereka perintah. Dorang minta lagi 5 tahun. Tidak tahu kalau kamu bagi 5 tahun semua tidak ada ini. Jadi saya bimbang. Keadaan yang berlaku di Bumi Sabah ini, keadaan kita cukup membimbangkan. Bukan tidak boleh selesai masalah air. Kita boleh selesai masalah air. Semalam saya nyatakan di Tawau, bagi saya 1 tahun. Within 1 year, I will resolve the water problem in Sabah. Masalah air di Sabah ini 2 peringkat. 1, water treatment. Yang kedua, distribution, penagihan. Tidak ada masalah untuk kita rawat air. Ada tempat yang water treatment di Tuaran, di Kota Kinabalu, di Tawau, di Sandakan. Cuma kita perlu tingkatkan supaya bukan hanya dalamkan kawasan dia, luaskan kawasan dia, pasal kadang-kadang banyak banjir, banyak hujan. Banjir ada, tapi siapa yang menampung airnya? Betul tak? Kalau ada dam, jangka pendek dia. Saya beritahu, penyelesaian dia. Kita kena tingkatkan keupayaan untuk air terawat supaya boleh diminum. Yang paling masalah besar, distribution part. Pengagihan air-air di seluruh Sabah ini. Sampai sekarang di Kota Kinabalu ada hotel, Sutra Haba, Shangri-La, Marriott Hotel, tidak ada air itu di Kota Kinabalu. Jabatan air tidak ada air. Tapi di Kota Kinabalu ada lori yang ada air, berpusing-pusing menjual air. Dari mana lori dapat air itu? Dari jabatan air. Kemana ini air dapat ini? Di mana dong mau agikan? Kadang-kadang di kampung kita tengok kalau tidak ada tube well, kalau tidak ada air daripada hujan, susah kita mandi. Betul tak? Susah itu orang kampung. Kemarin dulu 3-4 hari saya pergi Bengkokak. Tempatnya ketua penyelara asas di Kudat, Fauzia Tun Steven. Pasal ketua parti warisan di Kudat, anak Tun Puat Steven. Namanya si Fauzia. Dia beritahu dengan saya, Datuk Sri, masalah air kami di situ. Ada tube well, harganya 30.000 tube well dan boleh dirawat dengan baik. Masalah distribution ini, pengagihan ini bukan pasal jabatan air, tapi rasuah di jabatan itu. Kamu ingat dulu, tidak ada air, tapi jumpa duit 170 juta di jabatan air. Kenapa pula ada duit di jabatan air? Kenapa tidak simpan duit dalam bank? Bukan ada bunga simpan di jabatan. Tidak ada interest itu. Rupa-rupanya duit itu disimpan kalau mereka perlu, tidak perlu pergi bank. Kalau pergi bank, tahu nama dia, siapa keluarkan, siapa ambil, siapa yang pegang. Dan besok kita jadi kerajaan, I want to reform. Make sure there's no corruption under the government of warisan yang ada. Kita akan tangani masalah rasuah di Sabah ini. 20 bulan saya jadi ketua menteri, ada rasuah? Pernah kamu dengar saya ambil tanah di Pensiangan, di Nabawan, di Kelabakan? Tidak ada 1 inci tanah saya ambil di Sabah ini. Walaupun saya ketua menteri. Betul tak? Mana ada saya ambil projek? Projek apa? Penborio. Masalah air di Sabah, masalah Datuk Sapi. Masalah lampu di Sabah tidak ada, Datuk Sapi punya salah. Masalah jalan berlubang, Datuk Sapi punya salah. Dorang yang jadi kerajaan 5 tahun, saya yang bersalah. Dorang curi duit, corruption, saya yang bersalah. Bagus itu. Jadi dorang tidak ada salah gini. Tahun ini saja, si Haji Masidi
Mengurus takbir duit 6,7 bilion. Buat jalan di Sabah tambah baik 1 bilion lebih. 500 juta belanjawan negeri Sabah tahun ini, 650 juta grant dari Kuala Lumpur. Hampir 1 bilion lebih duit. Fakta itu, kau viral dia. Kalau salah saya cakap saman. Orang ingat saya takut masuk mahkamah. Mau orang tuduh Penbonio salah saya. Pasal saya pun membatalkan. Saya tidak pernah batalkan syarikat Penbonio di Sabah ini. Yang saya batalkan PDP, Project Development Consultant Penbonio. Bagaimana satu konsultan yang dikuasai CEO-nya Datuk Seri Helmi, Executive Secretary Pemuda UMNO Sabah waktu itu. Patut juga suara saya putus-putus, tidak boleh dekat. Kena jauh-jauh sikit dengan Richard Gunting, dia bilang. PDP. Terima kasih. Yang project. Besok kita kerajaan, Syafiq ubah. Jangan bimbang. Bukan setakat Mike, saya akan tambah baik. Jambatan yang roboh ini saya akan tukar dengan jambatan baru ini. Kamu ingat cakap saya ini? Kamu ingat cakap saya ini? Saya ini jarang berjanji ini. Saya haji ini. Wallahi wa billahi wa tallahi. Besok kita kerajaan, saya tidak mau kamu punya jambatan berapa ribu orang di sini ini. Betul kan? Kita akan baikkan jambatan kamu ini. Jangan. Ini sudah jambatan apa? Gantung? Gantung? Jambatan gantung. Jangan pula kamu gantung undi saya. Enggak kan? Tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian, saya berharap Syafiq ingatkan saya jambatannya. Besok kita kerajaan, saya mau jangan pula lupa. Nanti tidak ada projek-projek dia tidak kita laksanakan. Saya jarang ini manusia, kalau saya sudah janji bagi geran tanah, saya bagi geran tanah. Jangan bimbang sana. Ya. Pasal ini penting kepada rakyat. Penting kepada umat yang ada. Dahulu saya bagi geran tanah, saya mau bukan hanya tanah saya mau bagi, tapi menempatkan tanah tanam. Tanam apa dia? Jangan tanam sayur kangkung, pasal harganya murah. Tanam cili, pasal cili mahal. Dulu 19 ringgit, sekarang hampir 26 ringgit 1 kg. Jual di kedai, kalau tidak boleh jual di kedai, buat cili sos. Tomato sos semua ada. Boleh meningkat. Jadi kalau kita menanam tanaman yang harganya tinggi, pendapatan kita ada. Pasal itu saya telah lakukan blueprint. Ada satu buku, baru 20 bulan saja saya jadi ketua menteri, dikacau lagi di Si Mahathir. Dikacau lagi oleh orang itu, si Najib itu. Dikacau lagi oleh yang lain-lain itu. Tapi alhamdulillah hari ini orang tidak boleh kacau, pasal orang semua bergaduh antara satu dengan lain itu. Betul kan? Orang bergaduh tapi orang Sabah jangan pula kamu berpecah. Betul. Rakyatnya jangan berpecah. Tidak apa, kadang-kadang ada pemimpin kita, ketua parti sana, ketua parti sana. Jangan ikut dengan pemimpin yang digunakan itu. Betul kan? Pasal itu saya nyatakan, warisan kita tidak bertanding solo. Kita bertanding kerjasama dengan rakyat Sabah. Gabungan kita rakyat Sabah ini. Kita tidak bertanding solo ini. Pasal kita bertanding dengan kerjasama rakyat Sabah. Bukan kerjasama dengan parti-parti. Sampai hari ini orang tidak boleh bubar dewan. Pasal apa tidak boleh bubar dewan? Berunding kursi tidak 6. Dorang mau 10, dorang mau 20. UMNO mau 40, JRS mau 50. Si Anwar mau 25. DAP mau 9. Kalau kira-kira 100 lebih, tapi di Sabah 73 saja kursi. Jadi tidak 6 semuanya. Runding sana, runding sini. Lepas itu belum bubar dewan, sudah gaduh pasal kursi. Si Jeffrey bilang aku keluar. Mau keluar, kalau keluar, keluarlah, jangan tidak keluar-keluar. Betul kan?
Mau keluar dia bilang, tapi nanti dulu. Bila keluar, lepas itu dia pula cakap, besok lepas pilihan raya kita boleh bergabung balik. Kau bercerai, lepas itu kau mau kahwin balik. Jangan kau cerai binimu, nanti kau kahwin balik, matilah kau binimu. Betul ke itu? Sayang, saya hidup semati. Sayang, saya hidup semati. Tapi jarang juga orang mau ikut bila suaminya mati. Betul kan? Tidak ada istri ikut dengan suami mati kan? Tidak ada suami ikut dengan istrinya mati. Kalau istri mati, yang bye-bye. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang kita pertimbangkan kali ini, pastikan jangan salah pilih. Pasal apa kita tidak mau bergabung dengan parti-parti? Pasal keperluan parti kursi 73. Keperluan parti-parti ini mau menteri, cuma 10 saja menteri. Keperluan parti-parti ini mau projek. Tapi kalau saya kerjasama sama rakyat Sabah, orang Sabah disuk mau air, orang Sabah disuk mau jambatan, orang Sabah disuk mau tanah, orang Sabah disuk mau elektrik, orang Sabah disuk mau kerja, orang Sabah di Sempurna juga mau air, orang Sabah di Sandakan mau air, orang Tawau, orang Sabah mau air. Yang 73 kursi ini kita rebut, baik kita jaga 4 juta orang Sabah yang sama-sama mau air, mau kerja, mau elektrik, mau hospital, mau sekolah. Daripada kita runding dengan orang, saya mau jadi menteri. Kalau si Jeffrey dah dapat menteri, ketua menteri, aku lari lagi balik. Ke mana orang Sabah ini kita mau bawa? Parti yang kita bawa, ataupun keperluan rakyat yang kita mau selesaikan. Jangan selesaikan masalah parti, selesaikan keperluan rakyat di Sabah untuk kepentingan umat Sabah ini. Mesti ada clarity in our mind, mesti jelas dalam pemikiran kita. Politik ini tempatnya kita beramal, politik ini tempatnya kita untuk berkhidmat kepada rakyat, bukan tempatnya untuk kita berkhidmat untuk nafsu kita ini. Kalau saya mau berkhidmat untuk nafsu saya, sudah ditawarkan saya jadi timbalan Perdana Menteri. Bukan setakat timbalan Perdana Menteri, kau ambil videonya. Baru ku antar sama Tun Mahathir. Datang ke rumah saya di Kuala Lumpur, Tun Mahathir, Lim Guan Eng, Mat Sabu, pemimpin-pemimpin. Datang ke rumah saya di Kuala Lumpur. Masih hidup si Mahathir, masih hidup Mat Sabu, masih hidup Guan Eng. Betul kan cakap saya? Kalau tidak betul, saman saya. Datang rumah saya, Datuk Seri, kami mau kau jadi calon Perdana Menteri ke-9. Ke-9? Bukan ke-11. Si Anwar 11. Saya dulu lagi daripada dia ditawarkan oleh Tun Mahathir. Tapi saya beritahu saya tidak mau. Saya mau balik ke kampung saya. Di mana kampung ini? Di Sok ini, orang Murut juga ini kampung saya. Saya mau berkhidmat 30 tahun saya berkhidmat di Kuala Lumpur. Kementerian, sampai 7 kementerian saya berkhidmat. Timbalan Menteri Perumahan, Timbalan Menteri Pertahanan, Menteri Perpaduan, Menteri Kebudayaan, Menteri Jaga Ayam, Jaga Telur. Mana ada menteri sampai jaga ayam sama telur ini? Bukan jaga rakyat saja. Kalau telur dengan ayam saya boleh jaga, masakan air saya tidak boleh jaga ini. Tuan-tuan dan puan-puan, pengalaman kita ada dan saya yakin besok kita perintah, kita boleh perintah Sabah jauh baik daripada parti GRS. We can do better than them. I'm very confident we can do better than them. Bukan setakat untuk kita pastikan supaya kebeluran kemiskinan, poverty. To overcome poverty, menyelesaikan masalah kemiskinan, mesti ada kilang-kilang di Keningau. Mesti ada kilang-kilang di kawasan-kawasan luar bandar. Kita banyak sumber di sini. Saya limpas tadi, saya tengok durian atas bukit ditanam ini. Betul kan? Ada durian, ada buah-buah dibuat. Tapi kilang tidak ada di sini. Saya sudah bagi tahu ada nenas di Keningau. 5.000 ekar nenas. Saya mau supaya jangan nenas dijual, hanya nenas itu. Jus nenas, gula-gula nenas, mesti ada kilangnya itu. Jangan tidak ada kilangnya itu. Tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian, we can do better insyaAllah ya. Dengan niat baik, saya harap sungguh pilihan raya kali ini 5 tahun. Jangan salah pilih.
pastikan rakyat Sabah, tidak kira bangsa agama, mesti bulatkan suara kita, undi kita. Jangan pecah-pecah. Kalau kita dapat majoriti yang besar, Kuala Lumpur itu kalau suara kita besar, dia tidak dengar. Kau tengoklah Sarawak itu. Apa Sarawak minta dibagi saja itu. Pasal apa orang Sarawak tidak berpecah, bersatu, berpadu? Boleh kan? Ya? Boleh ya? Saya tidak mau paksa lah ya, saya tidak mau paksa. Tapi kami ini warisan ini bukan banyak duit. Ya? Kami tidak datang terus bagi 200, 300 cabutan tiket bertua dan motosikal. Tidak ada ya. Cuma kami walaupun parti ini tidak banyak duitnya, tapi kami punya pemikiran, kami punya jiwa cukup kental, kuat untuk ingin membela, memperjuangkan hak orang Sabah ini. Jangan bimbang sangat. Tidak perlu partinya kaya. Yang penting kita mesti atasi masalah rakyat di peringkat Sabah. Bayangkan 6 bilion lebih belanja CIGG. Kemana duit ini? Beli kereta berjuta harganya. Beli kereta, nomor kereta 4 juta harganya. Kemana ini duitnya? Kenapa tidak bagi dengan rakyat yang ada di Sabah ini? Dan kita pastikan besok kita, bila sudah diumumkan pembubaran, saya akan jelaskan apa yang kita akan buat di setiap daerah-daerah di peringkat negeri Sabah. Di situ kita lihat bagaimana manfaat akan diperolehi. Misi kita, visi kita. Dan saya sudah nyatakan untuk mengatasi masalah air di Sabah jangka panjang, saya akan buat satu dam, ampangan dalam bahasa umum, macam di Bakun di Sarawak. Di mana saya buat? Di Segama, Sungai Segama di Ladatu, paling besar itu. Besar lagi dari Sarawak Bakun itu. Dan saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan, bukan setakat di Sarawak, lagi besar kita punya ampangan. Tidak cukup di Ladatu, kita akan buat satu di Kinabatangan. Dan ampangan ini boleh mengeluarkan elektrik, boleh mengeluarkan air jangka panjang. Dia cuma menelan masa dalam lingkungan 4 tahun lebih. Saya sudah runding dengan China. Ada kontraktor dari China. Ada kontraktor daripada negara China yang boleh membina ampangan kita di Ladatu dan Kinabatangan tidak sampai 5 tahun. Dan boleh menyelesaikan masalah. Ya, sama ada elektrik. Elektrik ini jangka pendek, bukan jangka panjang, tidak boleh. Pasal saya ingat kita tidak boleh selesaikan 100%. Saya tidak mau berjanji besok kita perintah elektrik selesai, tidak ada ini. Tapi jangka pendeknya kita akan gunakan solar panel yang ada untuk boleh mengatasi masalah kita. Ya, karena saya dapati ada sekolah-sekolah tidak ada elektriknya. Tapi kalau kita gunakan solar di sini tidak perlu disambung kepada mana-mana kawasan. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, saya sudah coba di Semporna 7 pulau. 7 pulau yang tidak ada lampu, tidak boleh ada disambung elektrik. Hari ini ada elektriknya, oleh kerana ada solar. Saya pasang di kampung saya. Besok kita perintah bukan kampung-kampung di Semporna. Saya akan masuk ke kampung-kampung keturunan saya punya nenek di Suk ini. Orang Murud. Jangan bimbang sangat ya. Ini saya bimbang sangat ini kadang-kadang. Ya, besok nanti bila hari mengundi jangan salah. Jangan pikirkan saya, pikirkan kau punya anak cucu kamu ya. Ya, masa depan dorang itu. It's not my future. Masa depan dorang itu. Ya. Saya ini cukup makan. Bukan dorang bilang why itu tidak cukup makan. Kau tengok, bila saya sebut tidak cukup makan, budak itu sudah menangis itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang bermajlis sekalian, masalah tanah yang ada saya sudah susun dengan baik. Communal title yang ada, dan saya tahu di luar bandar seperti bukan hanya di Keningau, bukan hanya di Tambunan, bukan hanya di Sendahkan, di Kelabakan. Saya telah nyatakan dan saya telah minta bagaimana keadaan untuk memastikan kita tingkatkan keupayaan kita untuk mendapat hasil kekayaan Sabah. Dan saya sudah maklumkan dengan timbalan Presiden Parti Warisan, Datuk Daryl Liking. Urus dengan baik Yayasan Sabah. Saya mau Yayasan Sabah mesti banyak duit. Jangan ada kayu balak yang dahulu diberikan 1 juta lebih hektar
kepada Yayasan Sabah hilang. Mana sudah tanah, mana sudah kayu balak yang sepatut masuk kepada duit Yayasan Sabah. Kita kena strukturkan. Dan saya sudah minta kepada rekan saya Kepala Presiden, pasal dia seorang peguam dari lagi siasat mana concession yang dibagi 100 tahun daripada 2018 sampai 2018, kaji dengan baik. Kalau tanah ini tidak dapat hasilnya kepada kerajaan negeri, kita pastikan supaya orang-orang kita bila sudah cukup duit Yayasan Sabah, saya akan bagi percuma beasiswa untuk anak-anak kamu yang hebat. Bukan saya tidak boleh buat. 2019 2018 kita ambil alih. 2019 1 tahun kita jadi kerajaan waktu itu. Saya boleh mampu untuk membayar utang Barisan Nasional 1 bilion. Kalau utang kerajaan BN dahulu 1 bilion saya boleh bayar. Masakan beasiswa anak-anak Sabah saya tidak boleh bagi dengan anak-anak Sabah. Dan utang mereka Yayasan Sabah. Tapi kita kena strukturkan, ya, badan seperti Yayasan Sabah untuk membolehkan supaya anak-anak kita akan ada ruang dan peluang dari mereka untuk sekolah. Besok kita kerajaan, saya akan wujudkan Kementerian Pelajaran. Bukan dasar pendidikan kita bercanggah dengan nasional, tidak. Tapi kita selari, tapi saya mau tambah baik. Saya pergi Long Pasir. Long Pasir itu jauh. Mana si Mayong tadi? Mayong? Mari kau sini Mayong. Ini orang Long Pasir, saya nampak saya jauh. Bila dia datang dari Long Pasir. Saya pergi Long Pasir masa saya ketua menteri. Ada sekolah di Long Pasir, bila saya tanya guru besar, anak-anak kita macam mana ini? Sekolah tidak ada tandas. Aku bilang macam mana dong mau kincing? Datuk Seri dorang lain pergi hutan. Nasib tidak ada harimau. Kalau orang lari kincing pergi hutan digigit oleh harimau. Bilik guru pun tidak ada. Lepas itu pasal kita ada kementerian, saya bagi peruntukan Mayong keingat RM70,000. Saya bagi tahu mesti ada tandas untuk anak-anak kita sekolah. Jangan pula ada tandas tidak ada airnya. Ada bilik guru di situ saya bagi itu. Jadi Mayong jangan kau lupa. Walaupun orang Muruk juga di sana itu. Ya, di Long Pasir itu ramai keluarga di situ. Pasal saya punya pakcik melawat kampung dorang ini. Kan, Tun Sekaran dulu. Yang pergi Long Pasir melawat di situ dan berjumpa dengan orang-orang keluarga-keluarga di situ. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang berhormat sekalian, kita wujudkan Kementerian Pelajaran dan besok nanti Kementerian Kerajaan Negeri Sabah akan membina satu institusi pelajaran untuk membolehkan lahirkan anak-anak Sabah 50,000, 30,000 engineers yang ada kepakaran dalam bidang engineering. Saya tidak mau anak-anak kita masuk universiti semuanya mau jadi guru, semuanya belajar teologi, mau jadi padri, semuanya belajar mau jadi imam, ustaz. Tidak mau. Ada yang mau ustaz? Ada. Ada yang mau jadi teologi, bishop? Tidak. Tapi saya mau banyakkan anak-anak kita ada kepakaran dalam engineering, teknologi. Pasal besok kita boleh buat jambatan, besok kita mengatasi masalah air, besok kita mengatasi masalah elektrik. Ada anak-anak human capital yang mempunyai ilmu yang mencukupi. Kita tidak perlu datang daripada China, daripada luar negara untuk membantu kita untuk membina prasarana di Sabah ini. Kita perlu atasi masalah. Pertama, elektrik, air, jalan raya, human capital yang ada. Tidak akan datang ke pelabur dari luar negara di mana-mana tempat kalau tidak ada basic infrastructure yang ada. Dan kita perlu atasi masalah ini dahulu. Untuk saya menarik banyak pelabur. Bila pelabur datang, anak-anak kita akan ada kerjanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak boleh cakap panjang pasal saya ini mau baliklah pula. Ini dari tadi itu mendarat saja dari Tawau terus datang ke Sub. Semalam di Tawau sampai jam 12 lebih. Acara di sana hampir 2,000 lebih yang datang. Masyarakat Cina ada di situ itu. Bila saya tengok bukan masyarakat Cina, orang dari Tamparuli, dusun Tamparuli, kawin dengan Cina orang tahu. Datuk saya ini dari Tamparuli. Besok bubar dewannya, bila hari mengundi saya akan balik. Dan saya sudah bagi tahu keluarga saya di Tamparuli, kami minta mereka mengundi parti warisan Sabah.
Dia duduk di tawa pasal istrinya suaminya orang Cina. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pastikan undilah parti warisan. Tadi si Mudi cakap, pilihan raya ini kita pilih kerajaan Sabah. Tadi si Mudi cakap, kita pilih Ketua Menteri Sabah. Betul tak? Yang memilih siapa Ketua Menteri ini orang Sabah. Pasal apa orang Sabah? Yang mengundi tangan ini bukan tangan si Anwar Ibrahim, bukan tangan si Zahid, bukan tangan Mat Sabu, bukan tangan si Hadi, bukan tangan si Mayudin, tangan orang Sub. Betul tak? Kamu yang buat keputusan, tangan inilah yang akan mengundi. Pasal itu bila ada masalah air di Sub tidak datang. Pasal itu bila ada masalah elektrik di Keningau tidak datang. Siapa tidak datang? Pernah si Zahid datang ke sini? Pernah dorang datang ke kampung-kampung kita? Tidak pernah datang. Tapi kalau pilihan raya, dorang datang. Musim kamu susah tidak ada air, tidak datang. Musim kamu susah tidak ada kerja, tidak datang. Musim kamu susah tidak ada elektrik, tidak datang. Musim jambatan kamu mau rubuh, tidak datang. Tapi musim pilihan raya dorang datang. Pasal dorang susah apa itu? Bukan susah air. Mereka susah undi. Pasal undi ini dia punya tangan. Bukan si Zahid punya tangan. Jadi jangan salah pilih itu ya. Kau turun mengundi besok, bila hari mengundi, jangan pikirkan saya itu. Pikirkan kau punya anak cucumu. Ini tanganku ini mengundi supaya saya punya anak dapat sekolah, dapat air, dapat kemudahan pekerjaan di masa akan datang. Pikir, jangan ikut emosi gitu. Tapi jarang manusia di mengundi tidak ikut emosi. Kadang-kadang dorang calon itu pasal dorang pilih calon itu oleh kena kaumnya, oleh kena agamanya, oleh kena keluarganya. Baru saja tadi si Syafiq beritahu. Dulu dia guru, dia bilang tidak dapat pensiun dia, sekarang sudah pensiun. Apa yang diceritanya? Calon. Jadi itu yang saya beritahu dengan tuan-tuan dan puan-puan. Saya harap sungguh jangan setakat mengundi oleh kena memikirkan keluarga, memikirkan adik-beradik. Saya di Sempurna, yang bertanding lawan saya sepupu saya, anak pakcik saya Tun Sekaran. Lawan saya ini. Adik saya dahulu bertanding ketua UMNO di Lahad Datu. Saya letak polis, sarjan saja. Kasih kalah saya punya adik itu. Bukan saya tidak sayang saya punya adik. Tapi bila kita dalam gelanggang politik, pasal saya presiden parti warisan, bukan presiden adik saya. Pikirkan kita punya orang di belakang kita, ahli-ahli kita, rakyat Sabah 3,9 juta ini kena dipikirkan. Bukan saya tidak sayang dengan adik saya ini. Pasal itu penting bagi kita, tolonglah ya. Kesian kita orang Sabah ini. 60 tahun lebih. Jalan kita, kemudahan kita. Paling miskin tempat di Sabah 8 daerah di Malaysia. Macam mana pula kita miskin ini? Datang si Ajiji berucap di Tawau, di Keningau, kita jaga rumah kita. Tapi dia lupa, kau mau jaga rumahmu, dapurnya pun tidak ada air itu. Tidak ada elektriknya itu. Apa kau mau jaga kau punya rumah? Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang masih sekalian, pastikan pilihan raya kali ini bulatkan sokongan, jangan tengok siapa jadi calon. Besok nanti sama ada si Syafiq ataupun bukan Syafiq jadi calon, undilah. Pasal yang akan lihat ini dia punya lambang parti warisan. Ini kalau diingat sejarah dia, lambang ini kapal ini Nabi Noah bagi orang Kristian, betul kan? Islam Nabi Nuh. Pasal apa mau diselamatkan oleh Nabi Nuh itu? Manusia yang susah, berbagai-bagai keadaan di dunia berlaku waktu itu. Jadi dimuatkan di atas kapal Nabi Nuh, bukan hanya manusia, binatang-binatang ciptaan Tuhan. Save the life of all humankind yang ada. Lagi-lagi kita di Sabah sekarang berhadapan dengan masalah banyak. Apa dia? Masalah.
negeri yang kaya tapi rakyatnya miskin. Dan kita perlu atasi masalah kemiskinan orang Sabah ini. Untuk mengatasinya, kita kena pilih siapa kerajaan, siapa pemerintahan. Jangan pecah orang Sabah. Kalau dulu si Pairin boleh perintah Sabah PBS, tidak ada gabungan, 10 tahun dia boleh perintah Sabah. Kalau dulu Datuk Haris boleh perintah Sabah berjaya, tidak ada gabungan, masakan kali ini orang Sabah tidak boleh bagi dengan parti warisan, tidak perlu gabungan, cuma kerjasama dengan rakyat. Saya gembira melihat hari ini ramai yang datang. Bukan setakat orang-orang daripada sini. Saya tengok ada sini peguam Ricky Sadomon ini. Ini anak Sadomon ini dari Keningau, peguam ini. Sudah pun ikut berjuang. Kau tengok dia punya baju dengan topinya, warisan itu. Di Keningau dong sudah bagi tahu besok pilihan raya kami di Keningau, di Liawan, di Bingkur, pastikan parti warisan menang di situ. Tidak cukup di situ, cucu J.S. Sundang. Mana dia cucu J.S. Sundang? Ini cucu J.S. Sundang ini. Sudah jadi ahli warisan ini. Kita kumpul, saya tidak bawa anak Tun Puat Stiban, dia di Bangkok dia. Anak Tuan Puat Stiban, keluarga Tun Mustafa. Ini Alpian Koro. Alpian Koro. Kamu kenal? Anak Tudanan Koro. Tun Ahmad Koro. Sepupu atau keluarga dengan Tan Sri Supir Koro? Jadi keluarga semua dikumpul dalam satu keluarga yang besar dinamakan Parti Warisan Sabah. Boleh? Kali ini kalau orang Sabah bersatu berpadu jangan bimbang sangat. Di Kuala Lumpur kita kerjasama dengan parti dorang. Siapa yang lebih sana? Pasal apa saya tidak mau Perdana Menteri, calon timbalan Perdana Menteri? Pasal saya tahu saya ada 8 saja MP waktu itu. Dorang ada 130. Wah, kalau besok saya buat keputusan dorang tidak setuju, dibuang saya itu. Betul tak? Pasal itu sekarang masalah timbul. Ya? Tapi yang penting kepada saya kasih keutamaan. Pasal saya punya umur pun masih muda. 8 sudah saya punya cucu ini, nampak saja muda ini. Sudah 70 tahun, masih lagi muda, bukan 100 tahun. Tapi saya yakin insya Allah kalau kita diberi ruang untuk memerintah negeri Sabah, kita akan buat secara baik untuk pastikan supaya anak-anak Sabah semuanya bukan hanya berpadu bersatu, tapi kita perlu majukan. Kita akan buat banyak kilang. Pasal itu, bila kita kerajaan, saya mau buat kilang, buat minyak masak. Kamu tahu minyak masak di Keningau? Di Tawang sudah ada 50 orang yang kerja. Saya bawa dari Kuala Lumpur ke Bali pergi Tawang. Kerja di Tawang. Nama minyak masak dia best. Di Sandakan standard, tidak jadi. Di Keningau Onsoy. Minyak masak Onsoy nama dia. Pasal apa saya letak Onsoy, tapi rupanya tidak Onsoy. Dorang batalkan semua. Besok kerajaan saya akan wujudkan kilang di Keningau, minyak masak dinamakan Onsoy. Pasal apa? Kita banyak minyak kelapa sawit. Yang kita beli minyak dari Kuala Lumpur buat apa? Pasal itu harga barang di Sabah ini tinggi-tinggi. Pasal banyak barang yang kita beli bukan dibuat di Sabah. Dibuat di Singapura, dibuat daripada Hong Kong, dibuat daripada Semenanjung. Betul gak? Masakan baju pun kita beli. Dari mana ini? Kadang-kadang ada yang kita beli barangan daripada Kuala Lumpur. Contoh macam kertas, tissue paper, semua kertas. Tapi dulu kita kerajaan, saya mau SFI, Sabah Forest Industry. Kita mau ambil balik Sabah Forest Industry, pasal kita mau buat kilang kertas terbesar untuk kita agihkan kepada market yang ada di China. Banyak market dia. Tapi jauh penting, 2,000 lebih anak-anak kita di Sipitang yang punya kerja. Hari ini anak-anak ini tidak ada kerja mereka. Yang habis sudah. Mayong, rumah pun tidak ada, kerja pun tidak ada. Masa kita ketua menteri, saya bagi gaji walaupun kilang tidak berfungsi. Dorang tinggal ada rumah, ada air, ada elektrik. Masakan dulu waktu warisan 20 bulan, ada kamu dengar tidak ada air? Tidak ada itu, tapi dituduh saya yang kononnya membatalkan kontraktor. Saya batalkan kontraktor pasal kontraktor itu dapat 180 juta setiap tahun. Kerja apa yang dorang buat?
bocor paip, kerajaan negeri kena selesaikan. 1.600 anak-anak kita kerja di syarikat itu. Saya tidak batalkan kerja mereka, saya masukkan mereka di jabatan air. Sampai sekarang anak-anak itu ada kerja, ada pension mereka. Observe them into government department yang ada. Bukan kita kasih susah rakyat kita. We know how to manage. Bukan kita tidak ada pemikiran untuk mengurus takbir negeri Sabah ini. Dan saya yakin, insyaAllah, ya, kita yakin, cuma bagi peluang kepada kami parti warisan ini untuk memerintah negeri Sabah ini. Boleh? Boleh? Pasal itu jangan dengar cerita-cerita fitnah. Oh, Datuk Sapi yang batalkan kontraktor. Sampai sekarang mana ada kontraktor saya batalkan? Si Chong, di Sendakan, di Sipitang, kontraktor masih ada. Cuma PDP saja saya batalkan. Pasal saya tidak mau 17 bilion duit kerajaan persekutuan buat jalan raya diurus oleh mantan Executive Secretary Pemuda UMNO yang ada. Tadi keluar surat kabar, dia bilang pasal Datuk Sapi punya salah penpunyo. Saya sudah telefon peguam saya, siapa yang cakap, saya akan saman mereka. Bawa dong pergi mahkamah. Jangan main sembarangan. Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, jangan fitnah, jangan tuduh. Salah orang dong kasih takut sama saya. Kemudian, kau ingat kita sekolah di England dulu. Kita belajar, orang putih pun kita ajar di sana itu. Bukan juga bodoh ini. Tapi tuan-tuan dan puan-puan bagi ruang dengan kami untuk memerintah Sabah. Boleh? Pasal apa kita mau selamatkan Sabah? Tidak ada air. Pasal apa kita mau selamatkan Sabah? Tidak banyak kerja. Pasal apa kita mau selamatkan orang Sabah? Tidak ada elektrik. Pasal apa kita mau selamatkan orang Sabah? Jalannya berlubang. Betul tak? Hospital tidak ada. Kalau sakit jantung di Suk ini bawa pergi Kota Kinabalu. Richard Gunting sakit jantung. Ben Mantan kemarin dulu telefon Datuk Sri sakit jantung dari Sandakan, terpaksa diterbangkan dari Sandakan ke Kota Kinabalu untuk supaya operasi. Pasal tidak ada di Sandakan. Pasal itu besok kita jadi kerajaan, kita akan wujudkan Kementerian Kesihatan. Bukan setakat kita mau pakar-pakar, tapi saya mau pastikan supaya kita buat kilang ubat-ubat generik medicine in Sabah. Ubat Panadol yang sekarang ini dikeluarkan, ada ubat dikeluarkan di Melaka di Negeri Sembilan antar pergi Sabah. Masuk hospital kita. Kenapa ada ubat dari Melaka Negeri Sembilan, dari Selangor, yang kilang di Selangor, kilang di Negeri Sembilan, boleh buat ubat? Kenapa kita tidak boleh buat ubat di Sabah ini? Yang boleh dibekalkan kepada orang Sabah. Generic medicine yang ada. We have to use our brain. For God's sake, we cannot be too dependent. Cakap Inggris sudah ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang bermajlis sekalian, saya berharap agar usaha kita untuk membantu rakyat Sabah, tolonglah untuk membantu anak-anak generasi kita orang Sabah ini. Ya, tapi saya yakin dengan makcik saya ini datang sini, saya tengok masih lagi matamu tidak tutup-tutup, mau tertidur-tidur. Semangat kuat ini, tapi saya yakin dia akan mengundi parti warisan Sabah. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang bermajlis sekalian, terima kasih banyak hadir pada petang ini, dan saya mohon ampun dan maaf sekiranya ada perkataan saya menyinggung mana-mana perasaan. Dengan niat yang baik kita mau satukan anak-anak kita, ya, semua berpadu sudah ini, ya. Ini orang Bohot ini, mantan DO di Bohot ini, sekarang orang kuat warisan, bekas